Augu ráðamanna í Evrópu eru nú á Nord Stream gasleiðslunni frá Rússlandi til Þýskalands og hvort Rússar opni hana aftur eftir 10 daga viðhald. Stjórnvöld í ríkjum Evrópusambandsins búa sig nú undir orkuskort vegna takmarkana á útflutningi frá Rússlandi. Meira en 14.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín í Frakklandi vegna illvígra skógarelda. Sama ástand á Spáni og víðar í Evrópu. Svæsin hitabylgja leita nú norður á bóginn. Hita viðvörun hefur verið gefin út í Bretlandi. Einkaþotum sem hafa viðkomu á Reykjavíkur flugvelli hefur fjölgað í sumar. Gangi spár eftir verða þær yfir 900 í ár, fleiri en fyrir heimsfaraldurinn. Einn minnsti GPS-sendir heims hefur veitt vísindamönnum í fyrsta sinn upplýsingar ferðir sjósvala og skrofa sem dvelja hér hluta árs. Hjón í Eyjafirði búa til húfur úr hárum 18 huskyhunda sem þau eiga. Hann spinnur bandið og hún prjónar úr því. Gott kvöld. Stjórnvöld í ríkjum Evrópusambandsins búa sig nú undir orkuskort næstu misserin vegna takmarkana á útflutningi Rússa á gasi til vestur Evrópu. Nord Stream leiðslan, ein helsta flutningsleið á gasi frá Rússlandi, er nú lokuð vegna viðhalds og ekki er ljóst hvort hún verður opnuð aftur. Þetta er Nord Stream 1 leiðslan tekin í notkun árið 2011 og flytur stóran hluta af því gasi sem Rússar selja til ríkja vestur Evrópu, aðallega Þýskalands. Nord Stream 2 er tilbúin en hefur ekki verið tekin í notkun vegna innrásar Rússa í Úkraínu. Nord Stream 1 er núna lokuð vegna viðhalds og það er óvíst hvort hún verður opnuð aftur á 5. daginn eins og til stendur. Og það er ofarlega í huga ýmissa ráðamanna, sérstaklega í Þýskalandi. Ob Nord Stream 1 nach 10 Tagen Wartung wieder ans Netz geht oder nicht, weiß man nicht. Was wir gesehen haben in der Vergangenheit ist, dass technische Gründe vorgeschoben werden, um quasi eine politische Wartung vorzunehmen. Da es einmal passiert ist, kann es natürlich wieder passieren. Aber man müsste in Putins Kopf reingucken, um zu verstehen, was passieren wird. Þýsk stjórnvöld hafa gert neyðaráætlanir fari svo að það verði skortur á gasi í vetur og Evrópusambandið sömuleiðis. But if worst comes to worst, then we have to be prepared and that is the reason why the commission is now preparing this emergency plan. Sem gengur að stórum hluta út á að ríki innan ESB lúri ekki á eigin orkubirðum heldur deilið því gasi og raforku sem í boði verður. 12 ríki innan ESB hafa nú þegar orðið fyrir barðinu á takmörkunum sem Rússar hafa sett á útflutninga orku. Verði Nord Stream 1 lokað verða fleiri ríki, þar með Þýskaland, illa úti. Og verða á orku á eftir og er reyndar þegar farið að hækka, segja greinendur sem fylgjast með orkumörkuðum. Ef við horfum svona aðeins fram á við og horfum á hvað markaðurinn að segja, eins og við horfum á framverka samninga til dæmis, verði framverkum samningum, þá eru núverandi verð mjög há á orkumörkuðum í Evrópu og í raun og veru við sjáum alveg í raun og veru í framverkum samningum núna bara í lok þessa árs og byrjun næsta árs svona næsta vetur þá sjáum við alveg að verðin eru í raun og veru hærri heldur en þessi hæstu verð sem höfum verið að sjá nú þegar á þessu ári sko. Það er kannski eitt svona jákvætt í þessu líka er að þetta ýtir undir hraðari þróun í orkuskiptum og það er svolítið það sem að þessar aðgerðir áætlun sem er að koma frá Evrópusambandinu er að íta undir og þau eru að koma í raun og veru með ýmis tiltak ráð til þess að í raun og veru hraða orkuskiptum í Evrópu. Þannig að við vonum auðvitað að þetta sannarlega tekur það smá tíma en hérna við vonum að svona til lengri tíma að þetta hraði þá orkuskiptum í Evrópu. Slökkviliðsmenn í Frakklandi, Portugal og á Spáni halda áfram að berjast við illvíga gróðurelda sem blossað hafa upp í hitabylgjunni sem leið hefur yfir þessum ríkjum undanfarna daga. Þessar myndir eru frá Gironde héraði í suðvestur hluta Frakklands þar sem meira en 14.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Gróðureldar hafa einnig blossað upp í Króatíu, Grikklandi, Tyrklandi og Marokkó. Ekkert látir á hitanum í suðvestur hluta Evrópu og nú búa breytar sig undir að hitin þar geti farið upp að 40 stigum á morgun og á þriðjudag. Elín Björk Jónasdóttir, hvaðan kemur þessi hitabylgja og hvert verður framhaldið?
Ég heita bylgjan sem að vonir á til Bretlandseyja, hún kemur í raun að vera úr suðri frá Frakklandi og Íberíuskaganum og þetta í raun að vera sama loft sem færist bara norður. Þetta verður svona mikill hiti í tvo daga á Bretlandseyjum en síðan tekur við sko svalara loft svona af Norður-Atlantshafinu sem að kælir mikið niður á miðvikudag. Tenging á milli þessara hitabylgju núna og loftslagsbreytinga? Já, það það. Þessi hitabylgja núna, hún miklu öflugri en væntanlega væri ella bara fyrir þessa bakgrunnshlýnun sem að loftslagsbreytingar hafa valdið. Hvernig hún svona í samanburði við aðrar hitabylgjur? Já, hún auðvitað sko meiri í Bretlandi heldur en hefur verið. Það verið að spá 40 stiga hita í fyrsta sinn í sögu Bretlands og veðurstofunar þar. 2019 var sett nýtt hitamet í Bretlandi 38,7 gráður og það var semst met sem sló gamla metið umtalsvert og nú erum við að spá miklu, miklu hærri hita heldur en það. Þannig að það verið að hugsanlega að slá þetta tiltölulega nýlega met rækilega? Já, mjög. Það gerir gamalt. Mun þetta hafa einhver áhrif á veðrið hér á landi, þessi hitabylgja? Nei, hún hefur í sjálf sér ekki áhrif hér á landi en það hæð yfir Norður-Evrópu sem að í raun og veru viðheldur þessari hitabylgju og hún veldur því líka lægðagangurinn gengur hér yfir land. Takk fyrir þetta, Elín Björk Jónsdóttir. Gert ráð fyrir að yfir 900 einkaþotur lendi á Reykjavíkur flugvelli í ár og verði fleiri en met árið 2019. Þjónusta við þoturnar skilar miklum tekjum í lúxusferðamennsku, segir rekstrastjóri sem þjónustar þoturnar. Þessi Bombardier Global 5000 vél beið flugtaks á Reykjavíkur flugvelli. Þar þegarnir voru tveir í 19 sæta vélinni, færri en í áhöfn. Flugmennandi voru tveir og ein flugfreyja. Ný vél af þessari tegund kostar rúmar 50 miljónir dollara 7 milljarða íslenskar króna. Það eru ansi margar einkaþótur á vellinum í dag. Þetta daglegt brauð? Já, ég myndi að segja það svona yfir þennan tíma ársins. Það eru náttúrulega sumartíminn frá júní upp í ágúst sem eru mikið einmitt svona stærri vélar að koma. Traffíkin meiri núna heldur hún vara fyrir COVID? Já, ég myndi nú segja það. Ace er stærst þeirra þriggja fyrirtækja sem sjáum þjónustu við einkaþotur á Reykjavíkurflugvelli. Það sem afir í júlí hefði fyrirtæki þjónusta 94 vélar en allan mánuðinn, 2019, voru þær 124. Og út frá bókunarstöðu þá lítur út við það að við förum tiltölulega vel yfir 124. En pláss fyrir alla þessar vélar? Kom ekki dagar þar sem að þið hreinlega verið að vísa vinur frá? Það hafa komið nokkri dagar sem að við vorum nokkuð nálægt í að þurfa að vísa vélum frá. Hákon lætur vel af viðskiptavinunum. Þetta eru mikið veiðimenn og fólk sem eru að koma að skoða íslenska náttúru og hvað annað. Og fullt af liði sem að á forsíðu blaða dag eftir dag? Jú, það nú vildan að þegar eitthvað frægur kemur hérna þá það í fréttunum svona viku setna. Þá aðalinn löngu farinn. En það ekki aðeins ferðamenn sem koma til landsins því töluvert sjúkraflutninga. Mikið líffaraflutningum, mikið til Svíþjóðar og Norex og aðra staði. En það ekki aðeins flugvallargjöldi sem skila tekjum. Þetta náttúrulega þessi lúksusferðamennska sem að við Íslendingar erum að reyna að stíla mér inn á. Og þetta náttúrulega hótelbókanir, þetta þyrluflug, þetta mikið vesla mat í vélarnar og önnur bara þjónusta. Hákon reiknar með að metverði slegin í flestu mánuðum sem eftir eru af árinu. Þannig að flugvallendir eru bara orðnir og lill. Það má ég að segja það. Akureyri, Egilsstaðir og Reykjavík svona að springa og náttúrulega Keflavík hluti líka. Mótmæli manns í Rússlandi gegn innrásinni í Úkraínu hafa vakið misjöfn viðbrögð. Ráðist hefur verið á hann en honum hefur líka verið hrósað fyrir hugrekkið. Sjálfur hvest hann ekki trúa orðið af því sem stjórnvöld í Rússlandi segja Úkraínu. Síðan Rússar réðust inn í Úkraínu 24. Febrúar hefur Vitali Tsetsúraf daglega mótmælt í borginni Smaljansk í vesturhluta Rússlands. Hann heldur á skilti sem ástendur ekki stríð en búinn að fjarlægja fyrstu tvo stafina í orðinu stríð. Stjórnvöld í Rússlandi líða ekki mótmæli og stranglega bannað að kalla stríðið stríð. Tsetsúraf hefur verið handtekinn nokkrum sinnum og það gerist að fólk ráðist á hann svo það sér á honum. Я не могу принять то, что мне говорят о том, что там нацисты там и прочее. Для меня это очевидно, что это не так. Вот и все. Никто мне не заставит там, поверить
во что-то, что мы там кого-то там должны от кого-то защищать, от самих себя, что они там друг друга убивают. Я в это никогда не поверю. Svo líka fólk sem styður málstaðinn og eljuna. А вы бы сами рискнули выйти с одиночным? Нет, вы знаете, не настолько я смелая. Я его полностью поддерживаю. Он достаточно смелый, чтобы выходить каждый день на улицу и выражать свою политическую позицию. Поскольку в нашей стране общество сейчас очень запугано политическими репрессиями и преследованием со стороны правоохранительных органов. Я считаю, что надо тогда менять гражданство и уезжать в другую страну, в ту, которую ты поддерживаешь. А во время войны свою страну никто не хает. Stundum rýfur fólk sem er á móti boðskapnum mótmælaskiltin, en Tsetsurov hefur séð við því og mætir alltaf með eitt til vara. Да. Ваша победа – это наша победа. Победа свободной, честной, достойной России. Heilbrigðisráðherra vill flýta því að hækka eftirlauna aldur heilbrigðisstarfsmanna svo þeir geti unnið lengur en til 70 eða þeir óska þess. Þó gert ráð fyrir að fólk þurfi að hætta og verði ráðið aftur á nýjum samningi. Samkvæmt lögum réttindi og skyldur opinbera starfsmanna þeim óheimilt að vinna lengur en til 70. Heilbrigðisráðherra hefur hugað að gerðar verði undanþágur á því fyrir heilbrigðisstéttir. Hámarks aldur starfsmanna verði 75 ár. Áformum breytingu laga eru kynnt í samráðsgátt stjórnvalda og er unnt að senda umsagnir inn til 5. ágúst. Og gera þeim þá kleift til samræmis við hinn almenna vinnumarkað að vinna þess lengur hafa þeir getu og vilja og færni til. En væri þá ekki nærbara að hækka aldur allra opinbera starfsmanna sem að vilja vinna lengur? Jú, það mál einmitt í verkefnum hópi sem að vinna svona þverfaglega með sveitafélögum og þvert á ráðuneyti og við köllum sveigjanleg starfslok og þannig að það sé samræmi á milli hins opinbera markaðar og almenna markaðarins fyrir alla í raun og veru. Willum Þór segir alveg mega að hugsa sér færnismat fyrir 70 og eldri sem geti starfað á heilbrigðisstofnunum. Í rökstuðningi með breytingunum segir að ljóst sé að margir heilbrigðisstarfsmenn verði 70 á næstunni, ekki hvað síst hjúkrunarfræðingar og sjúkraliðar, þar sem þegar sé mikill skortur á fagfólki. Ég var nú fyrst og fremst bara, mátti ekki vera að því að bíða, vildi bara reyfa málinu og hérna umræðin hefur leitt til þess að við ætlum að fara að leysa alla mönnun í heilbrigðiskerfinu. Það eru þetta ekki endilega málið það að gera þetta sem mann kannski léttir aðeins til. Það breytir því ekki, við þurfum auðvitað að opna á og hvetja á aðgengi ungs fólks og fjölga í þessum stærstu stéttum, það liggur alveg fyrir. Í kynningu máls segir að áfram verði skylt að segja fólki upp 70, en að heimilt verði að ráða það aftur með nýjum ráðningarsamningi til 75 ára aldurs. Þá verði skylt að segja fólki upp. Danskir skólar mega ekki nota Chromebook, algengar fartölvur frá Google í kennslu þegar nemendur snúa aftur eftir sumarfrí. Þetta í samræmi við ákvörðun dönsku persónuverndarstofnunarinnar. Slíkar tölvur eru þó notaðir í grunnskólum hér á landi. Ástæða dönsku persónuverndarstofnunarinnar sú að gögn sem safnað í gegnum forrit á Chromebook eru geymd í Bandaríkjunum sem brýtur í bága við Evrópulöggjöf að mati dönsku stofnunarinnar. Ég myndi segja það að Chromebook sé klárlega það tæki sem er algengast að við finnum í íslenskum skólum. Það varð ákveðin svona bylgja í COVID-faraldrinum sem þýtti það að skólar voru að uppfara mjög hratt tæki sem að getu nýtt veflausnir og svona stafræna lausnir og það á þeim tíma til dæmis tók Reykjavík bara mjög stór skrifa fram og það, ég myndi segja það að það væri kannski 2/3 upp í 3/4 af svona íslenskum skólum sem að hafa náttið eða byrja alfarið vera að nýta sér Chromebook í vinnu. Magnús Þór segir að stafrænar lausnir séu stór partur af skólastarfi og mikilvægt sé að undirbúa nemendur fyrir stafrænan heim. Það sé brýnt mála að samrýma það að persónuvernd og hinn stafræni heimur geti fallið að skólastarfi. Íslendingar hafa verið mjög framarlega í þróun í stafrænum lausnum og við höfum verið með mjög öfluga skóla og mjög öflug verkefni sem hafa miðast að því að flytja nám að mörgu leiti og miklu leiti inn í stafrænan heim. Þannig að það að svipuð ákvörðin kæmi núna frá íslenskum stjórnvöldum eða frá persónuverndar lögunum okkar íslensku,
það myndi bara þýða það að við erum að kippa tilbaka verkefnum sem að kannski búið að vera að þróa í 2-3 ár og flytja allt tilbaka í einhvern heim sem að, svo ég sagði það, en ég ekki viss að við viljum að við verðum í. Einn helsti bormaður Íslands telur að gera mætti mun betur í að leita upp í nýtanlegan jarðhita hér á landi. Margir staðir séu órannsakaðir þráttur í vísbendingar að þar megi finna heitt vatn. Við hittum á Friðfinn K. Danielsson þar sem hann kominn austur á land með einn af borunum sínum. Hann leitar bæði að heitu og köldu vatni og verkefnin næg. Ekki síst nú þegar hægt að nýta volgt vatn til hitunar með varmadælum. Heitt vatn þarf ekki að vera 60-70 gráður. Það ekki lengur þannig. Þetta bara bora, ná í aðeins volgt vatn og taka það svo með varmadælum upp í hitan. Við að smíða varmadælu núna og setja upp í brúarási. Þar vatnshitinn 10 gráður. Til að finna heitt vatn þarf að bora holur 50 metra djúpar og mæla hvernig hitin vex með dýpi. Þetta eru svo kallaðar hitastigulsholur og þar sem ekki jarðhiti eðlilegt að hitin vaxi 5-7 stig framreiknað niður á 100 metra. En svo ferð að sjá frávik þar sem man hækkar miklu hraðar, þá veistu að þú ert að nálgast jarðhitan og þannig þetta yfirleitt króað af með svoleiðis holum. Það getur þurft allt frá 5-6 og upp í 15-20 til að leita upp einhvern ákveðin jarðhita stað eða uppstreymi á einhverjum ákveðinu stað. Friðfinnur telur að of lítið hafi verið gert í jarðhita leit á undanförnum árum. Orkusjóður hætti tíma að styrkja slík verkefni, en í ár varð breyting á. Þannig fær Orkubú Vestfjarðastyrk til að leita í Tungudal og bora vinnsluhólu á Patreksfirði. Enn góð von jarðhita fyrir Djúpavog til dæmis, en lítið að gerast í leit. Það ekki búið að bora síðustu holuna. Það ekki þannig. Jarðhiti, hann leynist víðar en það kostar auðvitað að leita hann uppi og hægt að gera miklu betur. Í fyrsta sinn á Íslandi hafa borist upplýsingar flug og ferðahætti sjósvölu og skrofu sem eru nætur fuglar sem hafast við í Vestmannaeyjum. Einn minnsti GPS-sendir sem sögur fara af gefur vísindamönnum upplýsingar ferðir fuglana. Vísindamenn vilja vita meira háttalag sjósvölunar, skrofunar og stormsvölunar við Ísland. Allar eiga þær það sameiginlegt að halda sig í Vestmannaeyjum hluta árs, en þess utan fara þær víða. Niðurstöður eru þegar farnar að berast af ferðum sjósvölunar og skrofunar, en tíðindi berast af stormsvölunni síðsumars. Þetta hefur aldrei gert áður í Íslandi og við erum nefnilega kortleggja fæðusvæði þessar tegunda. Tegundirnar þrjár eru skildar og eru næturfuglar. GPS-tæki sem settir á svölurnar aðeins 0,95 grömm og minnsta tæki sinnar tegundar sem til að sögn erps. Þeir koma bara inn að landi í útveginn Vestmanna í að nóttunni, þannig að það sjást nú lítið svona annað staðar, nema, jú, menn geta sér skrófið við garðskafavita, en þær eru búa neðanjarðar og eiga sem mjög sérkennan lífsætti, fljúar svolítið svona svo leðublökur að svölurnar og eru mjög svona tölufullar margar nátt. Niðurstöður nú sýna hvað fuglarnir aðhafast að sumarlagi. Sjósvalan á fæðuöflunarsvæði í landgrunnskantinum vestur af eyjum. Einnig verið að kanna fæðuvali með DNA aðferðum. Sjósvölurnar leita stundum langt yfir skammt í fæðuleit. En svo tók einu upp á því að fara bara alla leið til Rokkal sem 600 km í suður og þær fara aðeins víða. Þær eru konar alveg upp á Atlasansrygg þar sem stórkölin eru og þannig að þær eru mjög svona fari suður en eru mjög stóru svæði. Talsvert fyrir því haft að setja sendana á næturfuglana. Það dálítið vesinn því að það búa nýja þeirra og við þurfum að grafa þær út og finna þær. Við spilum hljóðum þeirra og það svara okkur. Þá vitum við hvar þeir heima og svo þrautir þingringar að komast inn og ná þeim og setja tækin á. Tækin eru ekki með senda svo það þarf að ná fuglunum aftur til að lesa gögnin. Einnig eru settir dægurritar. Vetrarheimkynin á suðurhveli. Sjósvalan fer bæði til Afríku og Brasilíu. Hluti hópsins til Namibíu í Afríku. Skrofan fer til Argentínu. Erpur segir tegundirnar fámennar. Sjósvölum hafi fækkað á Atlantshafinu. Mikilvægt sé að fylgjast með því hvað sé að gerast hjá þeim svölum sem hér búa og bera stormsvölur og sjósvölur saman.
Við höldum okkur við dýraríkið. Það ekki margir sem spinna ull á rokk nú til dags. Þeir eru þó líklega enn færri sem spinna úr hundahárum en það gerir hundabóndi í Eyjafirði áður en konan hans prjónar úr hniklinum. Í Glæsibæ rétt utan við Akureyri býr fimm manna fjölskylda auk 18 höskuhunda. Þetta byrjar alltaf bara á einum og svo bara fengum við annan og svo fengum við þriðja og stutta útgáfan eiginlega bara hér erum við með okkar 18. Já. Það bara gerðist, hægt og rólega við tímann. Hvað segir þið? Glaðir bara. Þegar fór að fjölga í hópnum fóru þau að nota hundana til að draga sleða í sleðakeppnum. Það voru tilbúinlega að fara að keppa og við erum að keppa með þú. Og hérna, maður finnur kraftinn og það ógeðslega gaman. Hjónin reka fyrirtæki þar sem við fara með ferðamenn í sleðaferðir og hundasleðum. Hundarnir nýtast þó ekki eingöngu til ferðaþjónustu, heldur eru hár þeirra nýtt til að spinna garn og prjóna úr því. Er það spinna úr þessu? Við erum með alla þessu Þannig að hérna, ég tók mig til fyrir einhverjum árum að byrja að safna. Þetta hérna bara sinni vetur. Gunnar fór á spunanámski þar sem hann lærði að spinna úr kindaull en fór síðan að æfa sig með hundahárin sem eru talsvert styttri. María Björk notar síðan bandi til að prjóna. Í fyrstu húfur en stefnir á að búa til vettlinga og peysur. Sko, planið var náttúrulega allan fyrir mig að það bara að vera með allt þetta góða efni, að það fara ekki til spillis. Hárin sem safnast hafa í nokkur ár fylla þrjá stóra ruslapoka og alltaf bætist í. Ég verð bara spinnandi, ég held að ég verð aldrei búið með efnið. Þú veist, ég held að verði bara eilíðar vonandi, bara verði gaman og gera þetta alltaf. Takk fyrir. Sjáum hvort það verður húfuveður á morgun. Það er útlit fyrir hæga, breytilega eða norðlega átt, smá skúrir síðdegis en sólar glennur í flestum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér um í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta fer fullt sjálfstraust inn í leikinn við Frakka á EM á morgun. Mikill hiti á Englandi. Úrslitin í sérriðli EM réðust í dag eftir 2-4 leiki. Heimsmeistaramótið í frjálsíþróttum heldur áfram. Heimsmeistari var meðal annars krýndur í 100 metra hlaupi karla. Og tvö lið sem hafa átt erfitt uppdráttar í bestu deild karla, IBF og Valur mættust í skemmtilegum leik. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við næst að rifja upp helstu aldrei í frétta. Augur ráðamanna í Evrópu eru nú á Nord Stream gasleiðslunni frá Rússlandi til Þýskalands og hvort rússar opna aftur eftir 10 daga viðhald. Stjórnvöld í ríkjum Evrópusambandsins búa sig nú undir orkuskort vegna takmarkana á útflutningi frá Rússlandi. Meira en 14.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín í Frakklandi vegna illvígra skógarelda. Sama ástand á Spáni og víðar í Evrópu. Svæsin hitabylgja leita nú norður á bóginn. Hita viðvörun hefur verið gefin út í Bretlandi. Einkaþotum sem hafa viðkomu á Reykjavíkur flugvelli hefur fjölgað í sumar. Gangi í spár eftir verða þær yfir 900 í ár, fleiri en fyrir faraldurinn. Einn minnsti GPS-sendir heims hefur veitt vísindamönnum í fyrsta sinn upplýsingar ferðir sjósvala og skrofa sem dvelja hér hluta árs. Hjón í Eyjafirði búa til húfur úr hárum 18 höskihunda sem þau eiga. Hann spinnur bandið og hún prjónar úr því. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringin en þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdinum helgina verið sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir í sínu náttúrulega umhverfi.